Pave komzat deus kas a brezonek war rok, ve techad a vretonet de rorto skal zig an estad. A padal, zo voyant d'ober berntre o dustu dak, gant ma ve ners a c'hoant gant om dilenidi. Amañ, ba bro kemperle zo bet tapel lans war an dachenze. Ur stin politikal zo bet votat, a kalstre o dibar laken in pleustr, vel kentelioù brezonek, dan implejidi a dan dilenidi. Met peus mo n'un gwet, an draze vo gwelet dustu, bat 30 minut e breiz. A monhom ba sez an tolpat kerioù, dom de velet an dut e karg deus politikerez ar yez amañ. Salut Diwi, bon ramat. Gaël neus ket pelzo avec crouet de bost amañ, ba kumiez ken Ya, perle. oubliant terzo. Petra de la bourg just war. Eh ben, déjà, aze meus un anter-amzer war sevenadur brer hag ar brannek, hag un anter-amzer al war peurecht ar sevenadur. Ja ar pale kas ar brannek war rok ar vro. E daou vil triwer beskrivet ur steu dioren ar brannek a sevenadur brer ar vro. El an departament noa gred un temet cherok. Votet ebet ar c'huzul kumunier get un ol dilenidi. Pouezuze vije onden evel doute a ben a fin d'or al liom etre an dilenidi, a politikorien, hag an dud war an dachan. Ya domzo je a bouez, pegur pa vet den ebet vid lar d'ar servichou d'eskwer ar servich kentain. Hop là, disonjet d'o peus troain un titman pe ar penat sturman, bianchet un testenman desten. Bah, votche grit quoi. A tout d'ar skipai a zo bet kizidiket tamm a tamm den duiez egez d'ar brannek. Onden e karg deus ar brezhoneg, me onden a gawar ar brezhoneg. Chutu ya, hag a ze oa ur redi evit mont war ar postman. Hag an dud ne lartch mui ne servich da nitra ar brannek, perag lakat brannek. Az evit an dud eo naturel vefe kavet brannek war ar panelo, ar savadurioù publik, vefe kentelioù un tommet chipe pler. Un dra dispar avec iniget gant kumiez kemperle, kentelioù brezhoneg, ouit an dud dilenet, hag an implejidi war ar memeustro, dom de val du stu. Censure du stu. Ja. Det er også Gabriel, det er også her. Og så Pilawet. Parce qu'il me c'est en la pousse. T'en mini spécial ou un ster isole? Sur la pousse, il y a 5 ou 30 jours. Christophe dostage pije gouet ar memeustra gant kentelioù nons, goude a labour. Bah, meus ket kalz amzer fin ar labour, pega bugale meus, bon, trawal meus ront d'ober, mais... Da la rede matre kinig an draze d'ar maze. Ur chans ni. Ya, ur chans. Dans le van perak e pouezus d'ar gumiez kumioù amañ, kas war rok ar brezhoneg. Pouezuze evit ober an dud o veva ba bro kemperle kaout ur sentiment bezan eus bro kemperle. Hag ar brezhoneg a traoù-all a ra an draze. Amañ evet douget an treo gant ar gumiez kumioù. Penons esaore ben a fin d'ur gumiez kumioù, kas an treo a rok kenter wit ur gumun
iunan. Nekedez evit gumun ober tout an trao unan. Dostegen ket un digareiet de dremen ebiou ar penou braz, ar meriou, a vije aenep un tammie. Tom mod d'ober gwellor rumuniou nekedez oye. Un tamm strategiez, ben afin. Da la rede, erguminez cumuniou ne gredonket mate enebi pe sevel aenep. Alies cumuniou a l'ar nonket de aran ebe, a aran war, a nonket a tamm a daskwer ve l'arredier meus denebet d'ober trao meus ket brezoneger ba me kuzul. Meus ket denebet bar me kumun au sourciel bar ar brezon. Kichen amant ket gwir, amant zo tud. Treuskas a gimplij a brezonek ba pen ar vro a zo important. Me fota ket disonjal e gant ar vugale a vremañ vo komzet brezonek en amzer de zon. Se zo koz eve postet aram ba kampu vakansou a barsa bedenou vel amant ba skeir. Dom de vel. Peta eze. Pous pe avan bros. Mouk. Non. Ah, chasseour. Matre. A du zoken var ma follen. Bremañ eli vet pen da ben. Emilia peta rezamant gant a vugale. Ur stal kroui, ma peus ran eo ken a ozet gant levra wekske. Niz o pleustri ar brezonek, a lag ar brezonek ermez deus ar skol. Ya, zen yeze ar pal poezusan evidom lag brezonek da vea ur yez plijus hag ur yez bemde, quoi. Implijet ar muant tout Ya. pour an da chen. Pouez uzet ave an jikouret gant kumniez kumio kemperle? Ya, evel just. Eve fait diposub ep chikour kemperle kumuniez. E mi chans an labour a zo talvoudus a setu. Gwelet a rezon treo, o vont marok war an da chen. Ya. Plas a brezonek, implij a brezonek. Ya, gwelet a ran an traoù vant var an da chen, da msonj eve implijet muant ar brezonek gant ar vugale. Mez optimist gant an afer ze. Tezom mour ler, biskoaz. Ur vam bros pe kabligru? Calibru. Kabligru. A te kabligru ye? Ya? Oui. Ya. Un brezonek zo pouezus wit skoeden ar vro. A talvouduze wit an ekonomiez. Se zo koz an labouret kalz kumniez kemperle wit tapet a label ars a gistor. Hag ar brezonek neus kontet manteliat ze. Diwa vremañ vo implijat mu o c'hoaz en abadennou kinigat. Met ur lor a zon e unan a zon pa gar diz ma vel arret. Braolos kel ar goz gant tud ar vro, dom de vel amañ. Marijo te zo chom pelzo ba kemperle. Penons evelez plas ar brezonek ba vro. Kalz traoù vefe da lar. Traoù zo begret. Bezo skolioù. Pe diwan, pe diouiez. Er vro, e bro kemperle. Bezo, tout enfin, tiesker o deus sinet kartaiad ar brezonek, ok? Bon, setu marteze eo mad an traoù. Med gwelou da reom chom ar kalz traoù d'ober. Vot a degou a vo a ben nebeut. Meus ket gwelet kalz, meus ket gwelet komzou divar ben sevenadur breiz hag ar yez. Un dever politikel eo de lakad ar gozanek varvel e pepler. Ur politikerez vid n'a vez ket echu gwech ebet. Rei a brezonek da glevet er vue foran,
setu à bazen de zone with Cuminius Kemperle. Andraze vos boulerettes ben nebut, bar sa ririboutin de square. Mais fota ket di sonjal, man labour bar skoliou, hag a revredigejou war an da chen, ar gondition gentan with m'avait fait de zor politikerez yez. Epsturm, na ver ket trer.